Samandere Şelalesi. Tabiat anıtı diye geçiyor. 8 liralık ücretle giriş yapıyorsunuz. Girelim bakalım, bir de buraya gezelim. O bölge selde zarar görmüş. Daha önce gidilebiliyormuş. Şu tarafta oturma alanları mevcut. Birçok yer burada selde zarar görmüş. Daha önce bu merdivenler kullanılabiliyormuş. Buraya gelirken de yani yol denilemeyecek yollardan geçtik. Gerçekten çok kötüydü. Sel her tarafı yıkmış. Selin ağır yıkımını bütün yollarda gördük gelirken. Bayağı aşağıya kadar inilebiliyor. Merdivenler dik. Dikkatli inmek gerekiyor. Aşağısı gerçekten çok aşağı. Bir hayli ineceğiz gibi gözüküyor. İnsanlar bir de herkese ait olan yeri gasp etmese çok daha keyifli olacak gezmesi. Aşağısı muhteşem gözüküyor. İnsan buradan aşağıya baktıkça inip orada dolaşmak istiyor resmen. Müthiş.
Uh. Şu aşağıya akan sular. Bu tarafa inebiliyormuş ama orası da selde. والله شكلك انت اللي محشش مو قاسم. İnsan her gittiği mekana diyor ki burası çok güzel. Bir sonrakine geçince vay diyor. Burası da çok güzel. Selin getirdiği dallar, taşlar kapatılmış bu geçişler hep. İsterdik ki kapatılmasaydı. Biz de rahat rahat her tarafını gezebilseydik. Şu kayaların dibine kadar inebilseydik. Çok güzel gözüküyor orada. Her yerden bir su akıyor. Şu karşıdaki sarmaşıkların arasından bile sular akıyor. Merdivenler çok dik ve metal. Ayağınızda mutlaka kaymayacak tarzda bir ayakkabı olmak zorunda. Yoksa gerçekten tehlikeli. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Böyle belgesel sahnelerinden fırlamışçasına güzel. Ama hiçbir efekt kullanmadan, hiçbir filtre kullanmadan güzel. Eğer VR gözlükle bakıyorsanız şu yükseklik hissi gerçekten çok hoş oluyordur.
Şuradan ileriye gitmeyi de çok isterdim. Çünkü parkur bayağı ileriye doğru gidiyor. Ama kapatmışlar. Tahtanın üstünden de atlamayacağım. Hadi. Öyle gel. Ve Samandere Şelalesi de bu şekilde. Başka bir mekanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.